Mau ngurut. Ngurus siapa? Dia berapa nggak ngurut? Eh, Oke nggak kuat. Ini hari gua kagak pakai duit matahari ceret. Terus? Mandor gua datang kemari mau nagih, lu kudu bayar pajak kamu. Oh, lu kemarin gua ngomong apa? Lah lu kata kalau matahari ceret, mandor gua suruh paranin. Udah disamperin. Lah belum. Belum bayar kali nyamperin gimana? Lah ini marahin lu. Ah, udah lama banget kagak ketemu sama dia. Lebaran kemarin gua ke rumahnya kagak ada. Iya. Eh, sini lu. Bukan begitu kalau nagih. Kenapa? Udi! Ya, sabar. Berapa tahun lu kagak bayar pajak? Astagfirullahaladzim. Pegang! Ya, siap. Tarik, tarik depan, tarik. Oke, tarik, tarik, tarik. Lo udah berapa tahun kagak bayar pajak? Kan gua nggak megang catatan. Lo tetap ada. Jadi nanyanya sama dia jangan sama gua. Udah 3 tahun kagak bayar pajak. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Ini gua dibebasin. Ini utang lu udah kayak tahu sampai berjejer. Gua dibayarin, dimarahin mandor kagak bayar-bayar mulu. Bayar sekarang. Begini, Bang, boro-boro gua mau bayar pajak. Gua makan aja siang kagak. Sore nunggu, malam gua keketik. Gua gak mau tahu. Pokoknya ini hari mandor gua suruh bayar pajak 3 tahun gua bayar. Bayar. Kalau enggak apa barang lu gua ambil. Lu mau ngambil apa ada juga tinggal pengki bojot sama sundung pada nyender. Lu mau bawa juga itu. Mandor lu ada. Ada. Biar gua yang ngomong. Lu gua nggak mau tahu ini hari gua bayar pajak, biar pakai aja ya. Serah. Ini hari gua bayar pajak. Jatuh gua nih. Jatuh. Lu bayar pegang pajak. Gua nggak mau tahu. Kagak ada, Bang. Bukan, tidak. Cuman kan Jadi mandor lu ada. Mandor ada. Ada. Ngambil. Titik, titik. Jadi mandor lu ada. Ada mandornya.